sebelah ha. Ini 10. Ai phở lung ba đủ hả mày là bây giờ có bao nhiêu? Yang ada 6. Bawahnya 11. Silencer baru kami buat tadi, yang punyanya diganti sama as stainless, lalu kami bor. Ini beberapa ini kami bor, ini cuma 4 kami bor, semuanya bolong 4 sesuai ukurannya ini. Sekarang kita tes suaranya. Ya. Suara garing ya. L L L L L. Udah gitu. Sekarang kita tes suaranya bagaimana, apakah garing. Oke, sekarang kita mulai untuk mengatasi di RPM tengah. Raking gasnya melemah, RPM-nya melemah ya. Sekarang kita mau memperbaikinya di sapannya. Sekarang kita mulai buka dulu. Oke. Jadi dot. Tidak menghai. Naik dua ribu. Ada ni ada kalau ada jualnya ada ruang dalam.
Mana ni? Mana ni? Telat masuk Dua gaji kamera, dipotong. Hello, dua kamera King ni. Hello. Telat gaji. Satu hari lembur, jauh. Pokoknya les baru saho. Banyak tu ya. Jualan punya yang dari jet tu di Besar. Jualan Apa? macam pusat cewek. Siapa? Ini. Ini. Itu nih. Jualan. Di mana itu? Hah? Mana itu? Di dalam jam. Oh, di sana. Bersih. Iyalah perawatan dia bagaimana lah. Kemarin punya Semanda ada janda gelang kayak gini memang sudah keluar tidak besar. Dia hari ini tumben nggak datang. Tuh ini dia, makanya pasang handphone terdekat mau ke Bigo. Nah, tahu nggak? Ya, Mari kita. ada non, ada lagi. Jadi enggak, Ini udah pura ya lepas lepas. Orang kan hijau punya you pura lepas ini lepas mereka lepas lepas. Ya. Orang yang balik ini lepas lepas enggak. Mana je dah dia lepas bertemu balik dia dah turun ke luar lepas. Yang pura lepas ini. Oh, bukan lepas lepas. Ke memang mari bed itu. Mari bed. ya pulang ya. Iyalah bos. Oh bos ini dah datang bos ini mekanik ini bos. Bos kita ni ya. Bos kita, Bos besar. Ini betul-betul bos besar nih. Ya. Bos Rahmat. Bos dari semua bos. Ini motornya nih, motor si bos. Jangan coba-coba. Apa yang dua coba? Baik mayang-mayang. Ya sih udah kawin tu. Belum ke? Apa kawin? Belum kawin. Belum dapat ini ke? Kim, agak ini aku juga hidup. Lihat, lihat. Baik mayang-mayang, hai. Belum gaji. Apa hitam ni? Hah? Kenapa hitam? Karena lama nggak ganti. Udah berapa bulan ini? Bawah. Kalau mau bersih, Ini cota, golong gede.
ganti klep. Apa ya? Hah? Oh, sama dengan klep ya? Bukan klep. Yang ini dari klep pada game ya, so ada apa? So ada kunju yang asli punya silji ya 25. Minyak Victoria be. Apa 25? 25 tambah dapat minyak Victoria be. 25. Habis pen kita ikut tu. Jadi saya, Dua apa? oh dua apa main tu. Mungkin. Kalau ini mere bukan pandai kita belah oleh aku macam ni ya. Tapi waktu ya. Kalau yang asli. Nampak kan? 5M yang ada ni. Dia dah pergi punya baju. Kau ni dah pergi baju yang agak ada. Dah pergi lagi sama aku. No, tapi dah pergi kau ni yo. Dah lama. Waktu. Dah malu punya yang agak. Yo, dia dah pergi babe. Kotor. Kotor kali dia lah. Itulah lagi jalan. Oh, mak. Oh, pendesan ini udah dikorek ini. Nah, ini ya, udah kena korek. Baik korek abang. Udah kena korek ini. Ya. Ini makanya kayak gini dia. Ya. Ini mau dibuat kayak racing ya. Oleh Tigo Rahmat. Oh, baru naik kayu. Di bawah. Okay, itu dah beri. Benda beri tu. Yo karena awak katanya begitu. Hai, 12 sok. Nah, ya guys, seperti ini dia membrannya. Cuba. Ini sudah dikorek ini dalamnya, ini dikorek, dikorek, dipotong, sudah kena korek ya. Ada dulu. Yang malu. Cukup deh. Kita baca bismillah 2 kali. Kita lagi. Ya, biar kita tes ya.